El silencio en este taller tenía un peso diferente aquella mañana, como si cada grano de arena callara un secreto que esperaba ser descubierto. Despertaste en la penumbra. Los primeros rayos del sol tímido se colaban detrás del desierto interminable, dibujando sombras alargadas sobre el suelo arenoso y frío que crujía bajo tus pies desnudos. Una textura áspera y casi olvidada en la memoria de la piel. El aire, denso y cargado, olía a cuero húmedo, mezclado con el humo lejano de un hogar que nunca terminaba de apagarse, impregnando cada rincón con un aroma persistente y viejo. La rigidez de la noche pasada aún dolía en tu espalda, marcada por el descanso sobre el banco de madera duro, surcado de grietas y arañazos que parecían contar historias mudas. Afuera, más allá del taller, un murmullo constante se deslizaba por las calles polvorientas. Las voces lejanas de otros obreros y el roce metódico de sandalias gastadas que marcaban el ritmo inquebrantable de una vida repetida. Esa monotonía, pesada y casi tangible, comenzó a apoderarse de tus movimientos mientras te preparabas para el día. Estiraste la piel áspera de las sandalias que tendrías que confeccionar, sintiendo el tacto frío de la fibra mezclarse con el sudor pegajoso de tus manos. Una combinación que se volvió tan familiar que cada detalle parecía parte de un ritual hipnótico. Con paciencia infinita, entrelazaste tiras, ajustaste hebillas, cada gesto tan metódico que parecía un susurro de calma en medio del calor implacable. Si tu celular se quedara sin batería ahora, probablemente este silencio inamovible sería infinitamente más implacable. Repetiste el movimiento una y otra vez, dejando que la lentitud se apoderara de ti. Giraste la hebilla, frío, metálico, resistente. La sandalia aún no estaba lista, y tu mente, atrapada en esa rutina, empezó a deslizarse hacia un estado casi meditativo. Verificaste la ajustadura 2 veces más, la textura de cuero rozando contra la piel, cada detalle prolongado para retardar el tiempo, para que el día siguiera su curso sin alteraciones. Pero entonces un sonido diferente interrumpió la secuencia. Un crujido suave, apenas perceptible ante el rumor habitual, capturó tu atención. Tu pecho se tensó, el aire se volvió más denso, y por un instante el mundo pareció contener la respiración contigo. No era un simple ruido, era un presagio oculto entre las sombras, una presencia que venía a cambiar la cadencia pausada del taller. El sol seguía ascendiendo, consciente del peso de este nuevo día que no sería como los demás. Y tú, allí, en medio de esa calma tensa, sentiste cómo el latido sordo de la incertidumbre se mezclaba con el aroma inalterable del cuero y el sudor. La arena seguía crujiente bajo tus pies, y el tiempo parecía estirarse hacia adelante, hasta aquel momento que estaba por venir. Oye, antes que Morfeo te atrape del todo, revisa rápido si sigue suscrito. Para algunos, el botón desapareció y no quiero que te pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like suave como una almohada. Cuéntame en los comentarios desde dónde nos escuchas y qué hora es allí. Tu interacción mantiene este rincón de calma vivo. Gracias por ser parte. El murmullo lejano volvió a abrirse camino, esta vez con un ritmo irregular, como un ladrido distante que rompía el tenue lienzo de la calma. Te detuviste por un instante,
el corazón arrancándose de su letargo lento, recordándote que había algo esperando más allá del taller, más allá del aroma persistente de cuero y humo. El sol, ahora más alto, teñía la arena con un oro opaco, y cada sombra se alargaba con una languidez casi perezosa, cubriéndote con un manto de tiempos que parecían dilatarse. Tus pasos, flacos y cuidadosos, dejaron huellas efímeras que el viento disipaba con un susurro semejante al lamento de un recuerdo olvidado. El sonido de la madera bajo tus huesos todavía pesaba en la espalda, mientras tus manos, marcadas por la rutina de la confección, se aflojaban lentamente, buscando reflejar en cada movimiento la vigilancia invisible. De un día que pedía cautela, el taller era un espacio familiar, pero fuera de él, las calles parecían fluir con una cadencia diferente, más densa, un pulso que latía debajo de la piel arenosa del desierto. Avanzaste hacia la entrada, cada fragmento del entorno capturado por tus sentidos, la textura quebradiza de las paredes de adobe, las partículas de polvo suspendidas como pequeñas galaxias que la luz de mediodía atravesaba sin prisa. El aire podía cortar, pesado y caliente, en un abrazo que parecía querer apagar hasta el último suspiro. Del otro lado, las voces se quedaban más bajas, como si una sombra las hubiese invitado a bajar la voz. O tal vez fueses tú quien, trastornado por la inquietud, empezaba a escuchar lo inaudible, el eco metálico de una puerta que se cierra con lentitud. Llamó tu atención. Tu respiración se hizo más profunda, más consciente, como si cada inhalación arrastrara un poco más del secreto que el desierto guardaba. Diste un paso y luego otro, deslizándote sin prisa, pero con la concentración de quien sabe que el tiempo puede romperse en cualquier instante. La arena bajo tus pies estaba más fría a esta hora, y podía notarse el cambio en la humedad, como si estuviera preparando el cuerpo para una jornada distinta, menos acogedora. Sentiste el sudor enfriarse en tu cuello, llevando consigo un dejo de ansiedad difusa, esa sensación indescriptible que aparece cuando el silencio parece querer llenarse de algo no dicho. Algo en el taller, entre el crujido de los bancos y el olor persistente a cuero, parecía haberse dormido demasiado profundo. Y esa quietud, extrañamente, se hacía tanto más pesada cuanto más la contemplabas. Al doblar la esquina de la calle, el murmullo te sorprendió de nuevo. Esta vez un poco más claro, una mezcla de risas apagadas, voces cansadas y el tintineo de cadenas que colgaban de alguna herramienta cercana, meciéndose apenas con la brisa. Cada uno de esos sonidos tejía una red invisible a tu paso, como si lo cotidiano se fuera diluyendo lentamente en un velo de presagios apenas perceptibles. Instintivamente desaceleraste, dejando que tus sentidos se abran en cada dirección, y notaste que el sol comenzaba a traspasar las montañas lejanas detrás de ti, proyectando un resplandor pálido, casi fúnebre, en el horizonte. Tu mano izquierda se aferró a la pared, una fricción áspera, rugosa, viva bajo la piel fatigada. Sentiste cómo el roce activaba una cadena de recuerdos fragmentados, tal vez de días iguales o de otros tiempos en que la tierra hubiera respirado con menos pesadumbre. La madera del marco de una ventana quebró el silencio con un crujido antiguo, evocando la historia silenciosa de aquel lugar. Y ahí estabas tú, atrapado en ese instante suspendido,
vagando entre la certeza de lo conocido y la incertidumbre de lo que vendría. Una figura cruzó tu visión periférica, apenas una sombra que se fundió con el polvo. Se tensó, el pulso acelerándose con una mezcla de alarma y resignación. Aunque el taller parecía seguro, la sensación de ser observado se extendió como una mano invisible, acariciando la nuca con un frío húmedo. Varias veces giraste la cabeza con lentitud, intentando captar cualquier señal, desmenuzar cada gesto del viento, cada pequeño sonido que se levantaba de la arena. No había más que el eco apagado de la vida que habitaba esas calles, y aún así, la inquietud crecía, enrollándose dentro de ti como una serpiente perezosa. Volviste la mirada hacia el suelo, donde el reflejo más débil del sol jugaba con la textura rugosa de tus sandalias a medio terminar. El cuero tiritaba bajo tus dedos al ajustar una hebilla, ese movimiento repetido que parecía sostener la cordura frente al vacío. El tacto frío, mezclado con la humedad pegajosa, te regresó a la monotonía necesaria. Cada hebilla ajustada, cada tira entrelazada, se convertía en un mantra que mantenía a raya al silencio, que frenaba el avance de un día que amenazaba con romper los límites de la calma. En ese ritmo pausado, tu mente se dejó llevar por la suavidad de la repetición. Hebilla, tira, ajuste. Cada detalle prolongado, dilatando el momento hasta convertirlo en una simple espera. Aunque la sombra se había desvanecido, la sensación permanecía, adherida a la atmósfera, envuelta en la mezcla impenetrable de olores antiguos y polvo que no dejaban avanzar más que la paciencia y la cautela. Mientras tus manos seguían moviéndose, la voz del viento cambió imperceptiblemente. Se introdujo un nuevo susurro, un suspiro largo y lejano que parecía venir de asuntos enterrados bajo las dunas, de secretos escondidos bajo la arena infinita. Tu cuerpo se detuvo, recto, tenso. No era miedo, ni alarma completa, sino el reconocimiento de que algo allí atrás esperaba atravesar el umbral. El sol empezó a esconderse tras una nube por un momento, dejando caer una sombra fresca sobre tu piel sudorosa. Y así, entre el calor que retrocedía y el frío que llegaba, sentiste el límite de un día que se desdoblaba ante ti, delicado y peligroso, como una cuerda floja tendida sobre el vacío. Y justo cuando pensaste que tal vez la rutina te alcanzaría sin interrupciones, un leve crujido detrás del muro, sigiloso y casi imperceptible, te obligó a volver la cabeza con una lentitud desesperada, tus sentidos remendando la vigilante calma para enfrentar el próximo susurro, aquel que prometía abrir una puerta oculta en la arena que llamabas hogar. El cuerpo entero se tensó al sentir el crujido sigiloso detrás del muro, un sonido que parecía respirar con el desierto mismo, lento y profundo. Respiraste con cuidado, como si cada inhalación pudiera provocar un movimiento inesperado, una sombra que se deslizara con rapidez. El aire en tus pulmones sabía a arena seca y polvo, impregnado del aroma añejo de cuero y cenizas que nunca se iban del taller. Tus dedos encontraron la pared, áspera y caliente bajo la piel exhausta, mientras te deslizabas hacia la esquina con pasos medidos. La arena bajo tus pies parecía cobrar vida, crujía con cada giro, con cada instante extendido más allá del tiempo. El sol, en lo alto, era un monóculo opaco, atravesando el aire espeso
y dibujando haces de luz que se colaban entre las grietas de adobe, creando patrones frágiles en el suelo. El murmullo distante cambió su ritmo, como si las voces que lo componían se hubieran entrelazado en un susurro nuevo, casi inaudible. Sintió como una corriente invisible recorría tu nuca, un frío húmedo que contrastaba con el calor de tu piel sudorosa. Tus ojos se afinaron, captando detalles mínimos, el leve temblor de una hoja arrastrada por el viento, el balancear pausado de una cadena oxidada que colgaba en la distancia. Volviste a posar las manos sobre tus sandalias a medio hacer, la fibra del cuero rozando contra la yema de tus dedos en un tacto tan familiar que parecía anclarte a la realidad disimulada. Ajustaste una hebilla, lentamente, dejando que el metal frío mordiera la piel, un instante prolongado antes de ceder a la presión. Repetiste el gesto, una y otra vez, como un mantra que te mantenía firme, dispuesto a sostener la calma que trataba de desvanecerse. Al levantar la mirada, un destello pálido atravesó el horizonte. Las montañas cercanas tomaban un tono grisáceo, como si la sombra de una tormenta distante quisiera abrirse camino sin prisas. El viento cambió, trayendo consigo un aroma más húmedo, una mezcla tenue de tierra mojada y madera vieja que encendía un cauce de recuerdos largos y vagos en tu piel. Cada paso hacia adelante era un eco cuidado. La calle polvorienta parecía alargar su silueta con una lentitud fatigada, y conforme avanzabas, notaste cómo los fragmentos de polvo flotaban más densos en la quietud. Tu mano rozó otra pared, fría y quebradiza, bajo la yema de los dedos, como si guardara las cicatrices de 1000 días similares. De repente, el susurro habitual del viento se quebró en una pausa, y por un instante, un silencio profundo invadió el mundo a tu alrededor, como si hubiera contenido la respiración con voz. El polvo en suspensión colgaba estático, y tus sentidos se agudizaron a un punto casi etéreo. En ese espacio suspendido, la rutina cediendo terreno al misterio. Sentiste que el desierto se revelaba diferente, menos indiferente. El calor del sol comenzó a minorar, dejando que los rayos se hicieran más suaves, envueltos en una luz anaranjada, casi líquida. El tiempo, estirado en minutos que parecían horas, te permitió notar la leve vibración de la madera debajo del marco de una ventana, como si ese cansancio silencioso aún guardara memoria. Respiraste hondo y el aroma familiar a cuero húmedo y aire quemado volvió a fijarse en tus fosas nasales, mezclándose con un gusto metálico leve que se desprendía del ambiente. Seguiste andando más cauteloso, cada movimiento una coreografía, precisa contra la sombra que empezaba a alargarse sobre el adobe. El barrio a tu alrededor parecía haberse adormecido, las voces amortiguadas por ese velo de incertidumbre que se espesaba con el paso del día. El frío había comenzado a deslizarse entre los dedos del sol, dejando un rastro invisible que marcaba el límite de un cambio próximo. Una ráfaga de viento trajo consigo un sonido más nítido, un tintinear sutil como de cadenas rozándose con delicadeza contra un metal corroído. Lo escuchaste y el frío en la nuca se volvió más intenso, un frío vivo que recorría toda tu columna vertebral. Volviste la cabeza con lentitud extrema, buscando una señal, un movimiento, una sombra que acompañara la amenaza invisible. Nada se movía,
salvo el polvo que bailaba en remolinos leves, levantado por el suspiro tenue del aire. Sin embargo, la sensación de ser observado persistía, una presencia callada que te invitaba a estar alerta sin perder la calma. Los latidos de tu corazón marcaron un ritmo irregular, una cadencia delicada que hacía eco en tus oídos, prolongando la tensión sin quebrar el hilo sutil que te mantenía en pie. Volviste a centrarte en tus sandalias y en el lento ritual de la confección, entrelazando tiras y ajustando hebillas como quien busca anclarse en un refugio que no cambia, aunque el mundo se deshaga a su alrededor. La superficie del cuero temblaba bajo tus dedos ligeramente sudados, ese contacto frío y áspero que te encontraba atrapado en un ciclo interminable de movimientos repetidos. Mientras el día caía lentamente hacia un crepúsculo casi imperceptible, viste como una sombra inconsistente se deslizó a lo lejos, apenas entre las grietas del horizonte quebrado. Prendiste todos los sentidos y recordaste que a veces el peligro no golpea con furia, sino que crece en el susurro y en la espera. La rutina apareció de nuevo, pero esta vez teñida por la fragilidad de un secreto a punto de revelarse. Tu piel se erizó, pero el ánimo permaneció firme, una línea invisible entre la calma y el precedente de una tormenta que no brillaba, pero se acercaba. Y cuando la última hebilla cerró con un chasquido prolongado, un sonido leve, apenas un roce metálico que parecía una puerta abriéndose en el viento, te obligó a girar la cabeza con lentitud mortal. Allí, en el borde de tu visión, un par de ojos emergieron de reflejando el pálido del crepúsculo. Y en ese instante exacto, sentiste que el día que creías dominar se preparaba para quebrarse en susurros más profundos. El aire se volvió más denso cuando reajustaste la última hebilla. Un clic suave que resonó contra el silencio creciente, casi reverberando en las paredes quebradizas alrededor. Sintiendo el frío metálico mezclarse con la humedad pegajosa, como si el tiempo se hubiera congelado en ese contacto breve. La arena todavía susurraba bajo tus pies, invisible, pero presente, borrando como un pincel tenue las huellas efímeras que apenas habías dejado. El sol comenzaba a inclinarse, tiñendo la calle polvorienta con ese tono anaranjado y moribundo que parecía absorber hasta el último retazo de energía del día. La brisa, antes casi imperceptible, adquirió un suspiro más palpable, llevando consigo un olor a tierra mojada y madera quemada que despertaba fibras dormidas en tu piel. Te detuviste un momento, el cuerpo recto pero cansado, y quisiste estirar la espalda, esa rigidez profunda que aún recordaba la noche dura sobre aquel banco gastado. Cada fibra de tu ser parecía sintonizada con el entorno. La textura áspera de las paredes, la luz que se filtraba por la rendija de una ventana rota, el eco distante de voces apagadas que el viento arrastraba como fragmentos de una canción rota y vieja. Te acercaste a la esquina con pasos medidos, conscientes de la fragilidad de cada instante, de cómo la sombra alargada amenazaba con tragarse la calle en su lento avance. El murmullo que hasta ahora habías percibido se volvió un leve tintinear de cadenas,
una música sutil que se añadía al coro apagado del desierto. Por un momento, tus ojos se quedaron fijos en el borde de la calle, donde el polvo parecía oscilar en remolinos insidiosos, como si quisieran ocultar una verdad silente. Tus manos, inconscientes, volvieron a rozar el cuero curtido, el tacto frío y áspero que conocías tan bien, pero que ahora parecía ser un punto de anclaje en medio de una atmósfera a punto de quebrarse. Ajustaste la última tira con delicadeza, estirando la hebilla en un movimiento lento que se convirtió en un pequeño ritual para ahuyentar la inquietud que pesaba sobre tu nuca. El sol se acababa de esconder tras una banda gruesa de nubes desgastadas, dejando un resplandor pálido que parecía incierto, como si el día vacilara entre dejarse ir o aferrarse a la vida un poco más. Entonces, un destello en tu visión lateral capturó tu atención. Una sombra leve, apenas un susurro de movimiento, fundiéndose con el polvo y el desgaste de las paredes. Tu cuerpo reaccionó sin prisas, una tensión calma que se extendió lentamente, desde la punta de los dedos de tus pies hasta la nuca húmeda. No hubo sonido, solo un silencio que se espesó, como una manta pesada depositada sobre tu pecho. El taller, tu refugio conocido, ya no se sentía completamente tuyo en ese instante suspendido. Lentamente diste un paso hacia adelante, el roce de tus sandalias aún por terminar resonando bajo tus pies secos, una cadencia que parecía desafiar la quietud asesina que se había asentado. La fragancia de cuero mezclada con la ceniza ancestral seguía presente, pero bajo ella se colaba un nuevo aroma, un olor tenue, casi imperceptible, que recordaba a hierbas secas quemándose lentamente al borde de la memoria. La atmósfera se tensaba, no con violencia, sino con una inquietud sutil, tejida en el aire, como aquella melodía triste y distante que se queda atrapada en el borde de un sueño. Avanzaste despacio, cada movimiento una coreografía imperfecta pero necesaria para mantener la calma. Las sombras crecían a medida que el crepúsculo profundizaba y la calle parecía estirarse indefinidamente hacia un horizonte que se desdibujaba entre brumas inciertas. Un leve suspiro atravesó el viento, una corriente que presionaba contra tu piel, fría e inesperada, dejando un rastro de escalofrío que subió por tu columna. La sensación de ser observado se aferró, esa presencia invisible que permite que te mantengas alerta sin levantar el latido del corazón. Miraste hacia atrás, donde la penumbra de la calle parecía más densa, un pozo oscuro que invitaba a perderse y a la vez te repelía con un magnetismo sombrío. Nada aparecía ni desaparecía, pero la expectativa hervía silenciosa en cada grano de arena suspendido. Con esfuerzo, volviste la atención a tus manos, que seguían en el lento trabajo de entrelazar las tiras restantes, esa obsesiva repetición que ponía límites a la incertidumbre. El aroma del cuero húmedo era reconfortante por conocida, un pequeño refugio en la tormenta silenciosa. Pero de pronto, el sonido metálico de algo moviéndose a lo lejos cortó de nuevo la calma. Era un roce delicado, apenas perceptible, como la fricción de cadenas oxidadas contra el sonido seco de la madera reseca. Tus pulmones se anclaron en una respiración contenida, el aire pesado llenando tus entrañas con un sabor a polvo y fatiga.
El recuerdo fugaz de noches interminables bajo techos rotos cruzó tu mente sin profundizar, como un cuadro borroso que dejabas atrás para concentrarte en el presente tenso. El sol, por última vez, envió un rayo débil que atravesó las nubes, iluminando de manera incierta unos ojos que surgieron como un faro en la oscuridad creciente. Esos ojos, pequeños y brillantes, te miraron con una calma afilada, una promesa no dicha que hizo vibrar toda la atmósfera en un hilo tan frágil que temiste que cualquier movimiento pudiera romperlo. Y justo antes de que el crepúsculo cerrara su manto, dejándote a la deriva en sombras aún más densas, sentiste que el Luia que creías conocido comenzaba a disolverse en esa mirada fija, anticipando la ruptura inevitable que vendría con la noche. El sol acababa de atravesar la delgada capa de nubes, dejando caer una luz lánguida que se colaba tímida entre las rendijas de las paredes de adobe. Sus rayos, suaves y tibios, acariciaban la superficie rugosa mientras avanzabas con pasos lentos, conscientes de la cadencia precisa que dictaba el día. El polvo se alzaba en pequeños remolinos efímeros, jugueteando brevemente con el viento antes de asentarse de nuevo, como si el tiempo mismo se tomara su pausa, estirando los segundos para envolverte en un abrazo cálido y pesado. Sentiste el roce de la arena fina contra la planta de tus pies, un tacto áspero que contrastaba con la suavidad casi invisible del aire matutino. Tu mano, fatigada pero segura, volvió a aferrar la puntera de la sandalia a medio terminar. La fibra del cuero despertaba bajo tus dedos, esa combinación familiar de frío metálico y humedad pegajosa que te anclaba a la monotonía de los gestos. Hubo un instante en que el sonido apenas audible de un suspiro remoto atravesó el silencio, una exhalación del desierto que parecía hablar un lenguaje antiguo, un secreto guardado bajo las dunas infinitas. Avanzaste, cada pisada medida, casi un ritual que mantenía el equilibrio entre la calma y una tensión contenida, esa sutil advertencia que reverberaba entre las grietas y sombras del taller y más allá. La atmósfera se volvió densa, como si el aire de repente tuviera peso propio, abrazándote con su calor seco, mientras tus ojos atrapaban los detalles, las paredes quebradizas, el destello pálido de un vidrio roto, el leve tamborileo de las cadenas olvidadas moviéndose con la brisa. Un murmullo escapó de entre las sombras de la calle, una voz fragmentada, demasiado lejana y quebrada para entenderla con claridad, pero portadora de un ritmo nuevo, irregular y cortante. El corazón bombeó con un eco pausado, una alerta que no exigía movimiento rápido, sino cautela, esa clase de vigilancia que tus músculos empezaban a comprender sin esfuerzo consciente. Respiraste profundo, sintiendo como el aire cargado de aromas a cuero viejo y madera quemada se colaba húmedo entre las fosas nasales, despertando memorias latentes de noches interminables. Tu espalda todavía guardaba el recuerdo punzante del descanso sobre el banco duro, y cuando tus dedos rozaron el borde de la mesa, su superficie áspera pareció vibrar bajo la presión suave. Era una vibración sutil, como el latido tenue de un corazón oculto, un pulso que se extendía por el taller y se perdía en la calle afuera. Moviste el cuerpo con lentitud, cada gesto pensativo,
sosteniendo la última tira de cuero para ajustar la hebilla, con un mimo que se prolongó demasiado en el tiempo, como si alargando el gesto pudieras retardar el avance de lo que estaba por venir. Al girar la cabeza, percibiste un cambio ligero en la luz. La sombra proyectada por un poste cercano se alargaba y estiraba, dibujando una silueta solitaria que parecía observarte desde lejos. No hizo ruido, simplemente quedó allí, suspendida entre el polvo y el calor. Tus pupilas se estrecharon, buscándolo sin apresurarte. El silencio se había vuelto pesado. Cada respiración se sentía obstaculizada por un velo invisible. A pesar de la quietud, la sensación de ser vigilado crecía, irradiando desde ese punto indistinto, como una corriente fría que recorría la piel. Templaste tus dedos en la correa, aflojándola y volviéndola a tensar, envolviéndote en una rutina que parecía ofrecer protección ante la incertidumbre. El tacto del cuero, áspero y corto de poros, tenía el poder de regresar tu atención al presente, esa ancla en medio del océano turbulento que se formaba en el interior. La brisa, casi imperceptible antes, llevó consigo un aroma sutil, tierra mojada mezclada con el sabor crudo de hierbas secas quemándose a lo lejos. La fragancia se instaló de manera persistente, una llamada muda, un mensaje que de alguna forma sabías que no debía ser ignorado. De repente el murmullo cambió otra vez, convirtiéndose en un tintinear delicado, como de cadenas acariciándose por segunda vez, o de metal rozando lentamente contra madera vieja. El sonido se colaba entre el aire caliente, casi arrullándote, pero esa melodía llevaba consigo un filo invisible, una tensión que atravesaba las fibras de tu ser. Giraste la vista con una lentitud calculada, intentando leer entre la penumbra todo aquello que la luz no permitía revelar, pero no había movimiento visible, solo polvo, sombras pasajeras y la insistente vibración del silencio. Mientras el sol continuaba su descenso, una oscuridad filtrada fue extendiéndose, regresando la frescura que traía un alivio terso y húmedo a tu piel sudorosa. Un brillo leve apareció en el horizonte, casi onírico, recordando la promesa de una noche que puede ser tanto protección como amenaza. Tu pecho se contrajo con un latido más pausado, la conciencia alerta sin perturbar el frágil equilibrio de la calma. Tus manos, ahora ágiles en la repetición, siguieron hilvanando las tiras con paciencia infinita. Un acto tan simple que se volvió un mantra silencioso, una declaración sin palabras frente al peso del día. El tacto firme del cuero te trajo de vuelta a ti mismo, mientras la intriga que se deslizaba por el aire enfriaba lentamente la piel y el ánimo. Al menos así parecía, hasta que un brillo fugaz, una chispa diminuta y efímera, apareció en esa línea donde la sombra del desierto encuentra el cielo, dejando caer un parpadeo de luz en unos ojos que todavía no habías visto, pero que ya sabías que estaban allí. En ese momento exacto, profundo y sereno, sentiste que el equilibrio del día se fracturaba y que el susurro esperado estaba a punto de convertirse en el secreto que rompería la quietud. Y entonces, sin más ruido, esos ojos desaparecieron tras la penumbra, dejándote con el frío dulce de la incertidumbre abrazando cada fibra de tu ser, mientras una pregunta silenciosa nacía del silencio. ¿Quién estaba ahí, aguardando paciente al borde de la noche que todo lo cambiaría? El crepúsculo aún no había cerrado del todo su manto cuando tus pasos, lentos y calculados, comenzaron a alejarse de la sombra de aquellos ojos fugaces. Cada pisada sobre la arena fina producía un eco sutil,
un murmullo discreto que parecía dialogar con el viento, que hacía girar languideces en el polvo suspendido. La luz menguante dibujaba siluetas alargadas y difusas, con bordes difuminados, como si el mundo se disolviera lentamente entre las manos, y tú, consciente de cada segundo, te entregabas a esa práctica silenciosa de ir y venir en el filo de la noche. Sentiste nuevamente la textura áspera del cuero entre tus dedos, el ritual de ajustar cada tira, de completar lo incompleto, se convirtió en un ancla contra el vacío que comenzaba a crecer dentro y fuera de ti. El tacto frío de la hebilla metálica trazó un camino familiar desde la punta de tus dedos hasta la raíz de tu piel, creando un ritmo pausado, casi hipnótico, mientras tus ojos no dejaban de explorar la calle que se extendía ante ti como un lienzo hecho de sombras y silencios densos. El aroma persistente a humo rancio y cuero se mezclaba con la tierra húmeda, una fragancia que parecía que el aire absorbía en su lento roce, como un secreto que no se puede contener ni soltar. A lo lejos, un leve sonido interrumpió la vigilia monótona. Un chirrido sutil, lento, como el roce continuo de una cadena olvidada, que oscilaba bajo el aliento de un viento sísmico y fatigado. Tu corazón pareció acomodarse en el pecho con un latido medido, atento a ese tono que se convertía en una banda sonora difusa, pero presente, manteniendo la tensión viva sin alterarla bruscamente. Decidiste no apresurar ningún movimiento, porque cada segundo extendido parecía preservar el equilibrio precario que ahora definía el día aproximándose a su fin. Avanzaste hacia un umbral cercano, donde las sombras de las paredes, resquebrajadas y cubiertas por el desgaste del tiempo, se fundían lentamente con la penumbra creciente. La madera de la puerta emitió otro crujido prolongado, como si estuviera suspendida en un suspiro, y tu mano rozó su superficie quebradiza, sintiendo la rugosidad que se entrelazaba con el eco de las noches pasadas, acumuladas en capas invisibles de memoria y desgaste. Un hilo de humedad invisible recorría la pared, como si el aire susurrara antiguas advertencias que solo tú podías interpretar. El silencio ganó densidad, se espesó con un peso casi tangible, mientras el cielo se oscurecía sin prisa, guardando entre sus sombras los últimos retazos dorados del sol que se hundía atrás de las montañas lejanas. Tus ojos se clavaron en una grieta cercana, donde fragmentos diminutos de polvo se movían apenas, como si quisieran disimular un secreto bajo sus brazos. Te detuviste ahí, temblando apenas por una mezcla tenue de cansancio y una alerta silenciosa que no invitaba a la acción, sino a la observación paciente. De repente, un aroma nuevo, sutil y profundo, se coló en el aire apenas humedecido. Un olor a hierbas quemadas, algo dulzón pero amargo al mismo tiempo, que parecía surgir desde la tierra rota, quizá desde las sombras que acudían con la noche. Sentiste la piel erizarse en la nuca, prendida al frío húmedo que traía consigo ese inesperado mensaje oculto. Cerraste los ojos por un instante fugaz, dejando que la mezcla de olores y sonidos te envolviera como un manto tibio y extraño. Al abrirlos, percibiste un cambio aún más sutil. Una sombra, apenas perceptible, se deslizó por el borde del callejón, su movimiento pausado al ritmo de un cuerpo que conoce la necesidad de pasar desapercibido.
No había prisa, no había ruido más que el leve roce de ropa contra la piedra, el susurro de un paso amortiguado por la tierra seca. Tu respiración se hizo más consciente. Cada examen detenido de las sensaciones se volvió un acto deliberado de supervivencia en esa quietud reveladora. Continuaste tu camino, dejando atrás la esquina que protegía la figura oculta, con la certeza silenciosa de que la calle misma escondía ojos que no parpadeaban, que esperaban en el umbral de la calma para desvelar un misterio sin palabras. El aire, cargado como una atmósfera densa y líquida, te envolvía en su abrazo lento y constante, mientras el último brillo del día se evaporaba en la noche naciente. El mundo se estrechaba a tu alrededor, concentrándose en el pulso acompasado de tus gestos, el ajuste preciso de la última hebilla, el roce incesante de la fibra sobre la piel cansada, el recuerdo táctil que mantenía a raya la inquietud creciente. La arena, fría bajo la planta de los pies, parecía alineada con la cadencia de tus pasos, una sinfonía de esperas y silencios que se prolongaban en el tiempo hasta diluirse en la nada cercana. Y justo cuando creíste que el día transcurriría sin más interrupciones, la vibración de un susurro metálico volvió a quebrar la calma, esta vez acompañada por el movimiento tenue de una sombra en la distancia, acercándose con la suavidad de una promesa o una amenaza disfrazada. Tus ojos, ahora completamente abiertos y anclados al concreto, atraparon el brillo fugaz de algo indeterminado, un destello en la penumbra que se posó en ti como un aviso que aún no sabía pronunciar su nombre. La tensión, apacible pero implacable, se enroscó como una serpiente invisible dentro de tu pecho. El aire frío de la noche rodeó tus músculos, obligándote a una quietud que no era resignación, sino preparación. Entonces, cuando la sombra pareció detenerse justo a tu espalda, una pregunta desgarradora quedó suspendida entre los dos mundos que habitabas. ¿Qué se escondía detrás de esos ojos que nunca parpadeaban, en esa noche que apenas comenzaba? El viento se volvió un susurro tenue cuando volteaste la mirada hacia la calle desierta, aún palpitando con la resonancia del último encuentro ocular. Todo parecía sumirse en una quietud aún más espesa, como si el aire mismo esperara, cargado de promesas que no se atrevían a pronunciarse en voz alta. Tus pasos, ahora más deliberados, dejaron huellas efímeras sobre la arena fina, cada uno un eco atagado que se disolvía con la paciencia implacable del desierto. El roce del cuero bajo tus dedos mantenía esa cadencia tan familiar, un ritmo ancestral que parecía mantener a raya la sombra suspendida en el tiempo. Ajustaste la hebilla con una lentitud meditativa, como si alargando ese instante pudieras retener un pedazo de normalidad, pero la atmósfera, densa y ácida, parecía resistirse a esa tregua. Tus manos se movían entrelazando las tiras con un cuidado reverencial, explorando cada fibra, cada grieta en el cuero con la devoción de alguien que sostiene un extraño amuleto contra la incertidumbre. Detrás de ti, el murmullo del taller se había extinguido por completo, un vacío tangible que borraba incluso el suspiro del viento. La luz del crepúsculo filtraba primeras sombras largas y pausadas que se tendían sobre la piel sudorosa, y la arena que ardía lentamente, aún caliente al tacto. Cada latido se expandía con una lentitud melancólica, una toma consciente del presente que parecía alargar el umbral entre la calma y lo desconocido.
El olor terroso, con matices de humo, persistente como un viejo verdugo que no perdona, se mezclaba ahora con un aroma débil, apenas un hilo dulce, que intentaba colarse entre las fisuras de la realidad. Ese aliento nuevo, delicado y a la vez ominoso, parecía llorar entre la arena armonizando con la cadencia irregular de las cadenas que se mecían sin prisa, no muy lejos. Avanzaste un paso, luego otro, cada movimiento un acto deliberado contra la inclinación del momento a deshacerse en ansiedad. La textura quebradiza de las paredes de adobe se transmitía a tus yemas, áspera y fresca, al mismo tiempo que escalaban una línea invisible que conectaba sueños rotos y promesas de una noche aún no escrita. La piel de tu cuello se erizó mientras el frío apagado de la sombra raspaba una caricia silenciosa. El mundo a tu alrededor palpitaba en un ritmo sutil, como el latido secreto de un corazón que insiste en seguir latiendo entre ruinas. El suspiro metálico de una cadena rozando contra un trozo de madera vieja volvió a escucharse muy leve. Un recordatorio persistente del tiempo que se deslizaba sin prisa ni retroceso. Tu mirada se fijó un instante en ese sonido, buscando la fuente en la penumbra creciente, tratando de atar cada fragmento disperso hasta formar un mapa posible. Un camino para continuar andando sin perder el sentido ni el control. Volviste a la tarea obsesiva, una vez más, rodando la hebilla entre tus dedos hasta que el frío hizo cosquillas en tu piel cansada. El cuero, aún húmedo en algunas partes, resistía con una nobleza paciente. Cada poro y fibra, cada grieta, parecía contar historias corroídas por el tiempo y el calor. Una brisa pasajera te trajo el recuerdo fugaz del aroma a hierbas secas que ardían muy lejos, un sabor que rozaba tu memoria y despertaba la piel. Las últimas luces del día caían como un manto, pálido sobre la escena, dibujando sombras que parecían cobrar vida propia, doblando la realidad en un lienzo oscuro que te absorbía. La respiración se volvió un ejercicio consciente de calma, aferrando el aire que entraba lento, acariciando el fondo de tus pulmones, guardando silencio con un respeto reverente. Al doblar una esquina, la textura del aire cambió una vez más. El polvo, suspendido, jugaba en remolinos suaves, una danza ondulante que parecía esconder secretos guardados en lo profundo de aquellas calles gastadas. Un aroma más intenso, mezcla de tierra mojada y madera quemada, inundó tus sentidos breves segundos. Tu piel respondió con un estremecimiento delicado, un aviso escondido en la simpleza de esta fragancia. Quizás detrás de toda esta calma precaria, el desierto guardaba sus ojos, y tú seguías caminando, cada movimiento, una cadena suave de gestos repetidos, como si el ensamblar aquellas sandalias inconclusas fuese también el último anclaje frente a la creciente sombra. La noche se fraguaba invisible en el horizonte, todavía sin revelar del todo sus cartas, y justo cuando el último roce metálico se extinguió en un suspiro, tus ojos captaron, en el límite entre la luz marchita y la penumbra, una silueta que, con un gesto lento y calculado, desapareció de nuevo en el infinito del desierto. La calma se rompió en un instante efímero, marcando el inicio del misterio que había estado acechando en el silencio. Un misterio llamado por el sonido, la sombra y el secreto de aquellos ojos que nunca parpadeaban. El crepúsculo comenzaba a desdibujar los contornos del taller.
el hilo dorado del sol agonizante escurría, con timidez entre las grietas del adobe, como la última exhalación de un suspiro cansado. Sentiste la frialdad de la sombra invadiendo la piel de tus brazos, lenta, envolvente, apenas un roce que se parecía más a un aviso que a una amenaza. La arena bajo tus pies comenzó a perder calor. El tacto áspero y seco, olvidado por el sol menguante, se volvió un recordatorio de que el tiempo se deslizaba sin prisa, pero sin pausa. Tus dedos continuaron la tarea de ajustar las hebillas con un cuidado sacramental. Ese roce constante del cuero que parecía susurrarte antiguas verdades, mientras la brisa llevaba consigo ecos distantes de un murmullo acumulado en los rincones de la tarde. Cada movimiento era un ancla contra la incertidumbre, un gesto repetido que comprimía el mundo en el pequeño círculo de tus manos. La humedad pegajosa sobre la piel, mezclada con el frío metálico de las hebillas, te mantenía en un hilo fino entre la vigilia y la espera. Desde un ángulo apagado, el polvo se levantaba en pequeños remolinos, bailando como sombras fugaces, mientras el silencio se espesaba, como si cada átomo del aire guardara el aliento. Levantaste la mirada. En un momento de pausa, el horizonte se tornaba un lienzo de tonos grises y púrpuras. Las montañas lejanas se perfilaban como vigías inmóviles, perseguidos por una neblina que parecía deslizarse con determinación para tragarse lo que aún quedaba de luz. Un sonido quebrado surgió del fondo de la calle, un crujido lento y templado, como un suspiro de madera que recordaba los años de abandono y cansancio acumulados. En las paredes vecinas, tu cuerpo se tensó de nuevo, la nuca captando un escalofrío húmedo, un roce fresco que el viento arrastraba con parsimonia. No hubo prisa en tus movimientos, solo la serenidad de quien sabe que la precaución es la mejor arma en la danza invisible con lo desconocido. Tu mano izquierda se posó contra la pared. La textura rugosa y seca trazaba un recorrido conocido, pero la sombra que se colaba entre los dedos parecía menos familiar, como un intruso invisible, esperando el instante justo para descubrirse. Respiraste profundo, dejando que el aire, impregnado de tierra mojada y cenizas olientes, penetrara delicadamente en tus pulmones. Cada exhalación parecía liberar una capa de tensión, una fragilidad que se acumulaba en el ambiente con una lenta insistencia. Al volver los ojos al suelo, la arena mostraba un patrón que tu mente quiso interpretar. Huellas en distintas direcciones, desgastadas, contrarias a una misma verdad. El lienzo de polvo y piedra se convirtió en un mapa cifrado, donde los ecos del pasado y el presente trastabillaban sin reconciliarse. Tu cuerpo permaneció inmóvil, salvo por la insistente labor de tus manos que, con paciencia infinita, continuaban el ritual de las sandalias sin completar. Un susurro de cadenas volvió a quebrar la quietud, un tintinear metálico que se extendió con la lentitud de una canción olvidada. El aire se cargó de un aroma entre dulce y amargo, como hierbas quemadas consumiéndose en un fuego lento y distante. Ello agitó la piel de tu nuca, como si un dedo invisible trazara una línea fría que recordaba la proximidad de algo, que aún no se revelaba. Tu vista se dirigió hacia un punto en la penumbra, donde una figura se deslizaba con la reserva y la lentitud que solo conoce quien no desea ser visto. La sombra parecía fundirse con el polvo, convirtiéndose en un suspiro prolongado de ausencia.
No hubo rastro de sonido, salvo el leve roce de la tela contra la pared agrietada. Un instante que duró años se alojó en el espacio que separaba tus ojos de esa presencia silenciosa. Con un estremecimiento apenas perceptible, diste un paso hacia adelante. La madera del banco de trabajo crujió bajo el peso de tus huesos con una lentitud casi reverente. La atmósfera se volvió más densa, como si la esperanza y el miedo bailaran en un equilibrio precario. El aroma a cuero húmedo recobró fuerza, susurrando memorias antiguas que se mezclaban con la incertidumbre del momento. El último rayo naranja atravesó la rendija de la ventana rota, iluminando brevemente la textura agrietada de tus manos y el brillo opaco del metal. Cerraste la hebilla final, y el sonido seco y prolongado resonó con un eco que se confundió con el viento que atravesaba la calle vacía. El tacto frío del cuero se anclaba a tu piel, mientras el aire parecía sostener cada segundo con un peso insoportable. Al escuchar el suspiro metálico, una vez más, giraste la cabeza con una lentitud medida. Tus ojos captaron el reflejo de algo que brillaba a lo lejos. Un par de ojos, diminutos y profundos, emergieron en la penumbra, penetrando la quietud con una presencia que no necesitaba palabras para advertir su significado. No hay movimiento ni sonido adicional, solo ese intercambio intenso que detiene el tiempo y abre un abismo invisible. Sentiste un estremecimiento recorrer la espalda. El aire frío de la noche ya no era un simple alivio, sino un presagio palpable. Tus pulmones se llenaron de la fragancia terrosa y dulce, mientras la sombra se desvanecía lentamente en el límite entre la luz moribunda y la oscuridad creciente. El taller y la calle parecían contener la respiración contigo. El silencio se volvió absoluto. Y entonces, justo cuando el mundo parecía derretirse en ese instante suspendido, una brisa suave se coló desde el horizonte, trayendo consigo un susurro apenas audible, una promesa oscura que se adherió a tu piel como un último aliento antes de la tormenta que estaba por comenzar. El silencio que había pesado en tus hombros durante todo el día comenzó a desgajarse suavemente, como aquel polvo que, al menor suspiro del viento, se apartaba para dejar asomar la textura añeja del terreno. Tus pasos cesaron finalmente ante la mirada que tantas horas atrás había emergido del crepúsculo. No hubo más movimiento que un parpadeo lento, una tregua entre la sombra que se deshacía y el sosiego que se asomaba con cautela. El cuerpo, todavía tenso, permitió que el aliento fluyera con mayor libertad. El frío de la noche descendía con calma, envolviéndote en un abrazo que parecía susurrar que la espera había llegado a su fin. El aroma persistente a cuero húmedo se entremezclaba ahora con la brisa fresca que venía cargada de agua y tierra, una promesa silenciosa de renovación después de la prolongada vigilia. Recordaste entonces las sandalias que habías tejido durante tantas horas, cada hebilla cerrada con la paciencia de quien sostiene un mundo entre sus manos. Ya no había prisa, ni misterio que desvelar. Los detalles del taller, las grietas del adobe y el crujir de la madera, todo se imponía en su quietud habitual, pero ahora con un brillo diferente. Era como si la atmósfera, cargada de presagios por tanto tiempo, se hubiera desprendido para revelar la serenidad que siempre estuvo oculta bajo la superficie.
El murmullo distante del desierto se había tornado en un suspiro lejano, un último eco que se rendía ante el tranquilo avance de la noche. La calle, antes llena de sombras prolongadas, cedía espacio al reposo. La soledad que acompañaba cada paso se volvió compañera amable, un manto que invitaba a la introspección sin peso ni prisa. Finalmente, una figura apareció en la esquina, no amenazante, sino humana y cálida, con ojos que reflejaban el mismo cansancio que habitaba en ti. En ese encuentro silencioso hubo una comprensión tácita. Aquel día no solo había sido el cierre de un ciclo, sino el comienzo de otro. La sombra había dejado de ser un enemigo para volverse un espejo, una compañía que atestiguaba la fragilidad y la fortaleza que habías acumulado. Tus manos descansaron suavemente sobre el cuero terminado, sintiendo la textura áspera que ahora parecía una extensión de tu propia piel. La arena bajo tus pies no crujió esta vez. Se sintió como un susurro apagado, un latido compartido con la tierra que te sostenía. El aire, fresco y pesado a la vez, acariciaba la nuca y la mejilla con ternura inesperada. Mientras bajaban las últimas luces, tus ojos captaron el cielo que se vestía de estrellas, esas pequeñas luces que parecían marcar el fin de un día sin alterar su promesa de un mañana. El silencio ya no era una carga, sino un manto protector, que envolvía cada rincón como un suspiro colectivo de alivio. Sin esfuerzo, el peso en tus hombros se fue diluyendo, paso a paso, mientras tu cuerpo se relajaba. La rigidez de la noche previa se convertía en una historia lejana, destinada a quedar guardada como un recuerdo que enseña sin atormentar. La vida continuaba, sí, con todos sus ritmos lentos y su melodiosa repetición, pero ahora atravesada por ese pequeño latido de esperanza que brotaba sin pedir permiso. El taller, con sus huellas y sombras, murmuraba una despedida suave, no en vano, porque lo que fuera que aguardaba en la penumbra había decidido finalmente dejarte ir. Los ojos que nunca parpadearon se desvanecieron y con ellos la vela encendida de la inquietud. Respiraste hondo, el aire fresco llenando tus pulmones con la dulzura terrosa del desierto renovado. Cerraste la puerta del taller con mucho cuidado. El eco del cierre pareció un susurro que decía: aquí termina una historia y comienza otra. El mundo se dejó envolver por un manto de quietud. La arena y la luz se unían en un abrazo silencioso, y bajo ese cielo de noche estrellada, tú sentiste, finalmente, que la calma había llegado para quedarse. Todo lo que fue, todo lo que quedó pendiente, reposaba ahora en un lugar seguro, listo para ser recordado sin pesar, con una última mirada hacia ese horizonte que alguna vez fue motivo de inquietud. Diste un paso hacia adelante. La noche era un océano de serenidad y promesas veladas, y en ese instante sentiste como el cansancio cedía, la mente se aquietaba y los párpados se cerraban suavemente, listos para entregarse al descanso. Así, entre el susurro del viento y la caricia lenta del aire frío, el taller y su secreto se fundieron en la oscuridad, dejando que el sueño naciente te envolviera en su abrazo tibio y silencioso. Y tú, en esa paz nueva y profunda, te diste el permiso de dejarte ir, mientras el mundo continuaba girando suavemente en un ciclo eterno de finales y comienzos. Buenas noches.